Hi chuirde, is Mr. Vienna Sally Hartman. Tá Oíche Shamhna ag teacht. Bímis canadh. Tinte ealaíne, tinte canadh. Masc maig agus Milseáin lámh. Maisiú an teacht agus cnag, cnag, cnag. Sceitimíní Tagann taobh se amach. Tinte ealaíne, tinte canadh. Masc maig agus Milseáin lámh. Maisiú an teacht agus cnag, cnag, cnag. Sceitimíní Tagann cailleach amach. Tinte ealaíne, tinte canadh. Masc maig agus Milseáin lámh. Maisiú an teacht agus cnag, cnag, cnag. Sceitimíní Tagann cailleach amach. Tinte ealaíne, tinte canadh. Masc maig agus Milseáin lámh. Maisiú an teacht agus cnag, cnag, cnag. Sceitimíní Tagann éonmheánach amach. Slán chuirde.